Gioli. Ah, dila. Pang tutuli. Kinagat. Oh, rumble. Let's get ready to rumble. Punta mo doon muli. Yan. Lumabang ka. Yan, kinagat sa tenga. Cannibal. Oli, dali na. Tutulihan mo siya gamit dila mo. Ugyot ka eh. Kinagat yung tenga. Sarap ba? Sige. Oh. Shh. Oh, labanan mo. Sige. No, ha? Lumalaban kay Oli. Yan, si Oli. Okay. Kinagat na. Kinagat na. Patay ka Oli pag nakarap yan. Oh, top view, top view. Oh, yan na. Gi. Top view mo. Ayan. Bumabangon, bumabangon. Silip na tayo sa itlog. Alright, bumabangon. Oli, game. Oh, yan. Gi, palag. Palag. Kagatin mo leg. Kagatin mo leg. Butasin mo yung leeg. May hinang nila lang. Gi, kalmutin mo. Labas mo yung mata. Labas mo yung mata. Okay, top view. Tignan natin si Oli. Tignan natin si Molly. Gi, sapakan kayo. Sapakan kayo. Ilapit mo yung mukha mo. Ting, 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 ting. Galit na galit oh. Gumaganyan ka pa, Oli. Ito naman papalag. Oh. Ay, grabe yun. Okay, suicide ka, boom. Laglag, talo. And the winner is... Ting, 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 ting. Oli.